Hadi baba, anlat bakalım. Vacî. Zonê ma. Ha, ma şîme Sofya, ez, Usif û Hesenê Rizikî. Allah rahmet eylesin. Usif kam o? Usifê Çapukalî. Ha. Ma va xo rê tayê çî bîya, ma tanê Xidê Hewî ra tanê ame ma dam ci. Ma şîme dukanê Xidê Hewî, cîna de lewe der a. Neyse, xo şefa merhaba, merhaba. Va Xidir, tay çî bide ma, tika ma dewe ma danî to. Ha. Va wele nêdana şima. Qey? Nêzo. Va nêdana şima. Ma va Alî Hesen Rizkî. Ha. Va dan ci. Ha. Ma va xerî de qula to qey. Qey dana de, qey nêdana de? Qey dana de. He. Ti qey nêdana ma? Cênî ke wişte ra şî. Cênka? Cîna dî bî. He. Wişte ra ney tay çî bî da Hesen Rizkî. He. Usî ma rê kîlo say guret, ma werdî ray ra amîme. Na va Hesen Rizkî ma qarneno, ma qarneno, ma cana keno. Ha. Sextekarî vano, mi de bêrî vano, şar çî dano min. Şima nêdano şima, şima sextekarî. Neyse. Ha. Ma amîme dewe. Çend roj mend Xidê mi ame dêrê xo. Ha, ame şî çê, he. Hesen Rizkî. Ha. Şî çê Hesenê Rizkî va dêrê mi bide. Va to ama mi 5 kîlo şekir da to. E va, bira to şekir key da mi? Va ma 5 kîlo nêday to. Hesen Rizkî va to nêdo, to xo heq ra kera. Va Şêx lê ma rê bî. Neyse, Xid ame lê mi. Ez Xid şîme lê Hesen Rizkî. Ma sextekar. To 5 kîlo şekirê mîrge rê qey nêdana ci? Halbuki, halbuki nîyardo. Hesen Rizkî va ma pê wayşa merdimî. Axir o şekir ci ra guret. Guret. Yanî aslında nêdo ci, aslında şekir nêguretî bî, no? Nê, nê, nêguret, ma qarna, ma kî o qarna. To kî o qarna, şekir da guret. Ya, ya. Tamam.